Apakah Anda tahu kegiatan Valentino Rossi setelah pensiun dari MotoGP? Sekarang dia sedang mempersiapkan diri untuk ajang balapan endurance 24 jam Le Mans dari tim WRT menggunakan mobil BMW M4 LM GT3. Selain balapan menggunakan mobil, Valentino Rossi juga sekali menjajal go-kart. Masih riding menggunakan motorsport dengan mengebir motor Yamaha R1 dan juga balapan bersama rider akademi miliknya yaitu Akademi VR46. Jadi, bagaimana menurut kalian?